Watukufu wa Komori, tsumu ndjema ya hairi na baraka na mariziki mengi ya halali na wengi wa ibada, Mngu adjaanlie zitsumu zatru zikubaliwe, insha Allah. Habeshelea pva leo mfumotsano, tarehi 13 ya mwezi wa avril, libaraza la mawaziri liendelea pvo Mngu yapvendza hunu Baiti Salama, ntsini mwa uongozi wa rais wa daula, Al-Imamu Azali Assoumani. Omoni mbapvo ndo uka mada nyengi leo nde zaka baoni, hauhandisa ne waziri wa mawasiliano, adjuza libaraza la mawaziri barnamaji ya uzingidza nyumba ya Comores Telecom, ministère ya Comores Telecom hule, mwana pvapvo adjuza wadjau na mashirika ya Comores Telecom ya hutadjia ya pare place pvapvo, mauri hurimone Comores Telecom na shirika litsina no la santé rongolwa AMG, ino nde assurance maladie généralisée. Ano wapare place pvapvo wawahe nyumba. Ili baraza la mawaziri lihutadjia uka zindrongo zino za problème foncier au niveau ya Moroni huno, na Ndzuwani na Mwali harumwa zi capitale, ziarrangewe ha ujimla. Isike mbanu ngwarangeo bapvuni nde yahusu ministère iyo, basi ministère de télécommunication, be waziri wa zindzia, ikao bila nina dhwamana wa foncier, aruhusiwa na libaraza la mawaziri, uka atie barnamaji ndziani ha haraka ya ujere zi place za sirikali, haswatani zino zilio Moroni. Wandru wadjuwe leo amba Moroni, zi place za sirikali, pvahanu fulani, na pvahanu fulani, na pvahanu fulani. Mana harumwa zinyumba za sirikali, zo wandru wafikiriu uka place za sirikali ta leo, wandru majirani na wandru wangina, ngwandao na uronya ronya, kula mndru akadja na toli, wana tsidjindrini, larenge uhuraha, utsengelesa huno, hata mpaka ndapvasa, wandru kashinda wadjua zi place za sirikali nde zipvi, harumwa imidji ya ezi. Yazio, ipvolwa i waziri wa zi ardhwi, aifanye ha haraka, hata apveleshe sirikali. Projet yangina inorongolwa projet d'atterrissement du câble to Africa. Ikao toujours ino ngengiao nde harumwa i domaine ya communication, haswatan ino ya haute gamme, yaani ndibwavu, mana pvanu kula sa wandru walio harumwa communication, wandru utsaha dji adapter ne namna i dunia i endao. Hatru huno rikana câble irongolwao esi, ikao mba mpaka ndapvasa, iyo nde iko relié en termes ya communication na technologie. Leo rishindi rifanya zindrongo zino rizifanyao leo. Be rika risinyi contrat wasi na shirika lino, ikao mba nge contrat nge ikomao en 2020. En 2030, nde pvanu contrat iyo ikomao. Pvapvo pvudja mashirika yangina, ikao nde ino irongolwao to Africa, wadjatsaha amba rinde rasinye contrat yangina wasi na wao na ka iyo ikomo. Non seul, tafauti ilio pvanu baina ya mashirika ne ndrini ndo uka amba le shirika la to Africa lino shirika tsorongoa international. Mana ngwana câble ikao mba nge ipvirao rangu huno Afrique, hata ende Asie, hata ende Europe. Pvapvo ngerenda radjipare karingia harumwa ujimla wa idunia, ngeri moja, ngeri connecté pia harumwa idunia. Be, i interministère, i Conseil des ministres, hutadjia waziri wa mawasiliano, anda fanye mkentsi mahususu na yo ma techniciens wa Comores Telecom, rione zifaida en détail ridjopara, haswatan na ikarinjia harumwa mkataba uno, na mana mkataba uno bo Mngu ahipvendza, ngutsashiwa uharamilwe takdiran 30 millions de dollars, yaani nde mapesa adhésion yatru idjo tsonga ringe harumwa li shirika la to Africa lino. Donc, wahambilwa dja fanye mkentsi wo, hata watole détails zidjoka, djo kinaya, amba kweli pvanu ilazimu rilishe ino, rende huno, be risi dongo djivuritse tu, be zino ndrongo za muhimu. Donc, hazi iyo itsofanywa, itsodja harumwa zi conseils zatru zidjao isho, inshallah. Après, toujours au niveau ya communication, waziri wa mawasiliano adjuza li baraza la mawaziri, i avancement ya plan triennal ya Comores Telecom ikao présenté wa harumwa mezi yapvira yele, harumwa Conseil des ministres, namna wadjipanga harumwa maha miraru yadjao, wafanye hazi Comores Telecom. Natija ndjema nde zatokea mpaka ndapvasa harumwa draft, en tout cas ino yapveleshwa i Conseil des ministres, Mana yonesa uka ze direction leo za Comores Telecom, naka direction technique, naka direction commerciale pia, ngezenda haki wastwa na apvasa, kula mndru ngedjulihana ihazi ikao mba ndaifanyao, na shwati yao harumwa i société. Tsi basi, be wafanya, washindwa wafanya, rangu watia plan triennal ino, washindwa wafanya chiffre d'affaires ya mwa mezi miraru basi, ya 3 milliards 200 millions mapesa ya shikomori. Donc, ngwaombao Mungu mba na ikawa djatia ndziani, mana FTTH ilansewa, na kadjatia ndziani na FTTH zindrongo zidja zingia, ngezindao, vavo d'ici 2024, i Comores Telecom litsoka shirika lidjoshinda like huria, haswatan lilipve ne madeni ikao mba leo ngia harumwa lishirika lo, ngia pezeo harumwa lishirika lo, lidjitoa harumwa madeni, like shirika la rahara. Iwaziri wahe za habari za pvondze, adjuza libaraza la mawaziri msafara hazi aufanya harumwa intsi ya Maroc, haunda uhentsi commission mixte baina ya intsi yatru hunu, Union des Comores, na i royaume ya Maroc. Umoni mbapvo, adjuza libaraza la mawaziri uka 11 accords zisinyiwa harumwa intsi ya Maroc. Aisheledza, hamara ngina uka pvale ukapvudja délégation ya Maroc hunu, Komoro hunu, février 2020, mwaha, le 20 février 2020, donc ika tarehi 20 ya mwezi wa février wa 2020, ikao harumwa i délégation waka présentwa certains accords hunu, waka présentwa accords hunu wasinye, waka sinyi ntsanu. Wakakubali wasinyi ntsanu, be waparafe zabaki mba zafanyiwe hazi tsena, ile pare djezi washinde wazisinye wakati ujao. Vavo leo rahifanya hau jimla 11 zino zasinywa Maroc, na zintsanu zino zasinywa huno, ngefika accord 16 rasinya harumwa wasi na intsi ya Maroc. Ze accord zino ngezingiao harumwa miva mengi, mana vale wasi ridzia tu mba rekia Maroc zo bourse. Rekia Maroc kamwe on wanda wa mandrongo za bourse. Zino zingia harumwa ndrongo za énergie, zingia harumwa ndrongo za justice, zingia pia harumwa miva mengi ikao mba wasi ngerina hutajifu nayo, haswatan wasi ndera proposer zi accord zino mana wavo ngerina hutajifu nayo. Donc, na zino wajau, ngezingiao harumwa msaanda wa intsi ya Maroc warikubalia, harumwa mkentsi raufanya harumwa intsi ya Farantsa, uli wa 2019, rakarangulidza ma partenaires, uka warisaidie intsi yatru, donc zino mengoni mwa lifunvu lao wa handisa utowa harumwa mkentsi ule. Aisheledza hamara ngina uka wa Maroc warilalika o mkentsi ngulao forum wa économique, forum économique yapasa endelee kabla ya mwiso wa mwaha uno, harumwa intsi ya Maroc, nao walalika intsi ya Komori, na ema opérateur économique yatru, wande wa participer, wapare shinsha bashili bavu, ema opérateur économique yatru, na ema opérateur économique ya Maroc, wakentsi wa échange, waone zindrongo namna lazimu zende haki wastwa. Toujours harumwa i uhusu za habari za pvondze, i waziri wa za habari za pvondze adjuza li baraza la mawaziri, harumwa mshirikiano baina ya intsi yatru na intsi ya Farantsa. Vale habeshelea, harumwa mkentsi wakafanyiha Farantsa, ule wa ma bailleurs de fonds, intsi ya Farantsa mekiwayo wakahentsi enveloppe ya 150 millions d'euros. Ikao mba iyo nde funvu lao wakasaidia i Komori harumwa imiva pia. Vavo mpaka nde apvasa, imapesa ngeyandao na urengwa be mbapvi mbapvi. Mana ilazimu wandru wafanye projet na zindru harumwa zi différents départements nde washindwa wapare imapesa. Be wajau na zi mécanismes za ushinda werenga imapesa ngezi compliqué mbapvi. Donc, harumwa imbawa ino pvano, ngopvo i diaspora, ikao mba wao wakana funvu libwa wakusaidiwa harumwa zindrongo zino, vavo be diaspora ngwafanyao comité de pilotage, ikao mba ipasa yendelee le 18 avril 2022. O Farantsa, vavo i ambassade ya Farantsa huno, na diplomatie ya Farantsa, isese diplomatie yatru huno, amba wafanya djau mkentsi huno, wangalie harumwa zi documents ikao mba ndo wasinya Farantsa, waone namna idjo rahisisha umtoo Mapesa yanu ya haraka rishinde riyarumie. Mana pvanu ngumdjuwao mba mapesa ya wandru wasaidiwa harumwa ntsi yao na muda. Na ika kamwashinda mwarenga harumwa muda mwapvolwa, pvapvo wenyewe waurenga mapesa yao. Donc, muda kausi mbali ha nguvu, na wokoma, donc, ilazimu ufanyiwe mkentsi mahususu. Mkentsi yanu yakarongolwa na urongolwa ya mkentsi mahususu, wandru watwaliye baina ya sirikali ya Komori na sirikali ya Farantsa, namna wandru wadjoshinda sahilishe zihabari zinu, hata mapesa yanu yashinde yarumilwe harumwa zindru mikao mba ndeza lazimu. Iwaziri wa iwandru wa hazi, yaani fonction publique, présente ha ujimla leo i situation ya ma retraite ya Komori. Ithibitishiha uka harumwa i fonction publique yatru, ngopvo ndrongoo nyengi ikao kasi ndjema, namna ikao mba i fonction publique kaishinda ya supporter, yalipva, surtout yalipva i ma retraités yandao la retraite. Mwono wapvo uprésente haka nyengi, be baraza la mawaziri lono ha jimla, mba pvuka ndrongoo nyengi kazaka wadhwihi leo. Pvuka ndrongoo nyengi kazaka wadhwihi, pvapvo iwaziri ahutajiwa angalie, ne waziri ikao, ne mawaziri ikao, na ziwizara ikao mba zilongo zinu ziwapasa, wandru wakentsi wangaliwe. Mana wandru ufikiri uka caisse de retraite, pvale nde ma fonctionnaires tu, be pvale ngopvo wadjao na wandru wa société d'État, ikao zilongo zao kazaka clair pvanu, lazima wandru wadjuwe, ngopvo zi secteur privé nazo, lazima pia wandru wadjuwe, wandru wapare situation ilio jimla, ile pare wandru washinde warenge décision harumwa lisuala la i ma retraités yatru ya Komori. Ngarudjuwa mba lisuala la ma retraités lino, no suala muhimu. No suala muhimu, yalazimishiwa haswatan wasirlio leo rirenge, mana ode pvanu rindao. Kapvatsi urenge ya nyuma ngerindao harumwa i retraite. Donc, pvapvo, effectivement, ino suala ikao li ngali wandru wanu mba ilazimu walifanye namna ikao mba zilongo zao zikome zirahare, wandru kula sasa djadongo regea harumwa lisuala lino, mana no suala ikao mba harumwa ntsi nyengi mba ngeli pvapvo tsena, be kula mndru alio retraité, pvapvo waidjuwa mba nge à la fin ya mwezi, ilazimu apare sho sha mlazimu. Waziri wa msomo ajuza li baraza la mawaziri zihazi za i commission mixte technique conjointe. Yaani commission ikao mba yapangishiha na maministère mengi. Maministre mengi, mana ika ministre de l'éducation, ministre des finances, na ministre wa i fonction publique, maministre mararu wakentsi, watwalia mahutajio ya i mafundi. Ikao mba ngeridjuwao, amba mafundi ngerina wakati pvanu, ngeandao na udai ndrongoo nyengi zatru. Donc, pvapvo bo ngwahipvendza, i maministre yanu yo mararu yakentsi yatwalia, be, pvulawa na uka leo, harumwa lisuala lino, i mahadisi kakoma. Mahadisi kakoma. Mana ngopvo ndrongoo nyengi, tsena kasi clair, harumwa i hadisi ino. Pvapvo waziri wa msomo aruhusiwa, wandru wakentsi ne mawaziri yanu tsena, ile wa porter ndrongoo zidjo ka complémentaire, harumwa zindrongoo ikao mba zitolwa, mba ilazimu zangaliwe, zidje zingaliwe, pvosa iyo zindrongoo zino pia zidje zione namna lazimu zidje zingie ndziani. Donc, pvapvo ngerilindao harumwa zi mifumo yadjao, i waziri wa msomo apvelehe noti yangina, idjo dja iraharishize lisuala lino, lipvingao zihaki za i mafundi na madai yao. I waziri wa zindzia ajuza li baraza la mawaziri leo état d'avancement ya i projet ino ya Kenneth. Ikao mba ngeridjuwa Kenneth nde dharuba ili yadjiri harumwa mwaha 2019. Donc, pvuka wandru wakasaidiwa mapesa ya udja ufanya ndrongoo nyengi baanda ye dharuba yapvira. Pvuka wandru wakakuliwa zinyumba, pvuka ndzia zamenyeha, pvuka bahari zangilia wandru midjini, pvuka ndrongoo nyengi zaka zadjiri harumwa i 2019 ile, donc pvuka pvutolwa mapesa. Mapesa, donc, wandru pia ushangaa mba nge ya hapvi, pvanu talini, pvanu. Arionesa amba zihazi ngezendeleao, pvanu rirongoao pvanu, ngopvo 54 salles de classe, ikao mba au niveau ya Komori, zihandisa ufanyiwa. Ngopvo Ngazidja pvanu, ngopvo Ndzuwani, ngopvo na Mwali, zihazi zo ngezi zingia ndziani. Wadjau, ngopvo na 29 réservoirs za madji, yaani réservoir 29 za madji zifanyiwao, zisaidiwao midji, ikao mba wakana taabu za madji, wakana na infrastructure, watiti wavundzwa, wavundzwa wamenywa. Donc, ngofanyiwa réservoir ndribwavu, ikao mba zishinda zifanye stockage, zishinda ziwale harumwa muda wa mbali mbali. Wadjau ngopvo na réaménagement za piste, yaani ndzia ikao mba zika zimenyeha. Wana ndzia watiti watiti be tsi mapvare malibwavu, route nationale, be ndzia za midjini namna ile na zaungia harumwa mudji zamenyeha, ikao mba pvanu rongoao pvanu, ngopvo zindzia izo zisa zingia ndziani, ngezifanyishihao. Haonesa djau mba na undjio ndziani wa zihazi za usaidia i COSEP zingia ndziani, mana ngeridjuwao mba i COSEP ino riono harumwa zindrongo kikawaida zaka zaridjilia, za mahama makafa yakaridjilia huno, haswatan mimi pvanu harumwa i corona ino, kamba mpaka ndapvasa turongoa karala, mana tsi zanu ngerina zi cache-nez. Donc, i COSEP wandru waono muhimu wayo, kapvatsi mndru Komori leo kasidjua muhimu wa i COSEP, wandru waono mba ilazimu risaidie. Kula namna risaidie, mana pvale, en réalité, harumwa zintsi développées, COSEP ilazimu intervenir au plus tard 15 minutes après ya ndrongo yadjiri. 15 minutes, ilazimu intervenir. Donc, leo ngeridjuwao amba COSEP yeyo nde midji ya ezi. Be ndrongo yadjiri harumwa djera, re mna kanu ngwatsaha nde mba COSEP nde dje intervenir, na rongo mndru akodza harumwa mbwanku au tsi dji djando, ilazimishiwa ike mba COSEP adja, ngopvo wandru wasubutu wande warenge mndru ile, na pvale mndru ile kaka lazimu atushewe, wamtrie harumwa gari la civil, gari privé, wambeha mbele ya lapitali. Bon, masuala mengi ya kaka lazimu atolwe, basi wandru wadjo kentsi walinde wafanye lera mbili, pvosa yo pvula we gari na ino ngetro damu, pvoka masuala ikao mba kashinda para majawabu. Donc, pvapvo wandru waono forcément mba ilazimu renforcer i COSEP yatru, hata ishinde idongo djibu izi mission zayo namna lazimu. Pvapvo projet Kenneth ikana partie ya u renforcer i COSEP, wageroneso kazi ndrongo zino zingia ndziani. Wadjau ne harumwa i route RN2 na RN3, harumwa toujours harumwa i projet ya Kenneth. Ino, RN2 nde rinu ya la Moroni nda Fumbuni, RN3 nde ya continuer Fumbuni ta nda Mbeni, nde ya pviria nyuma ho, harumwa madjera ya dunga ho Domba na Hamahame ta ndao. Pvapvo ngopvo pare irongolwao ya Mtsangaju ya Dimani, hata udja Fumbuni. Iyo ikaikubaliwa mba ngetrilwa na i Kenneth. Ministre wa zindzia, aridjuza uka zi mitwalaa ya isa yafanyishiha, na pvapvo mitwalaa yafanyishiha, i mapesa yaliyo pvapvo, ngefikiri uka zindrongo zino tsongia ndziani hau haraka. Voilà, ha mwiso, ndo ukamba i mwandzishi jimla wa i sirikali, adjuza li baraza la mawaziri, i séminaire gouvernemental yapasa yendelee harumwa mwezi uno pvanu. Pvapvo aonesa zifikira ikao mba ndezilio harumwa i séminaire iyo, ya uonesa zihazi na namna lazimu zi gouvernement i évoluer harumwa utsaha uendesa ndro zindrongo za daula. Apvo aonesa aka proposer date, be wandru wadja amender date, wamwambia mba nda kentsi rifanye rabuzi interministériel, wasi na waye, représente documents zalawa, zikao mba ndezia zibabuhe harumwa i séminaire iyo, hata riwafikiane, pvosa idjo djarikadze date ya isuku, ya i séminaire ino ya lazima ifanyishihe. Pvapvo harumwa zi divers, i waziri wa ankiba, adjuza li baraza la mawaziri, uka alhamdulillahi rabbil alamina, wafanya utundizi, waono uka ha ujimla, zindrongo ngezendao kiwastwa, par rapport na zi prix ikao wazitoa. Donc, baishe wangedze, baadhwi za tarifu ikao mba wakaziduala, kakazitia harumwa zi prix za handa, mauri wa mndru atsanwe ngano ya hali, aringo ngano ya hali, na mabawa ya hali, kula mabawa nge ya qualité, qualité. Pvapvo, wakafanya tu mabawa, be pvale ngopvo hari ya hali, ya udzwa hali, ngopvo ya wasi watiti. Donc, wasi ndo tu mabawa, sika zidjuwe hu. Pvapvo, hari, pvapvo, zindrongo, tarifu zo dja zikadja za wali na watiti na wadjau harumwa zisiwa. ikao mba pvale prix na kaitolwa Moroni, be wa Mwali ngwadja nunue hunu, waudja taxe tsena, tsikatsi pasha nda shindini, tsikatsi mndru adjusa shindini, utsi hatsidji hapvi, mera watsidji hapvi arenge ndrini. Donc, upara amba na ikarika dzamba 1100 Ngazidja, be pvapvo Mwali tsoka 1300, 1500 wakati. Yaani yo double ndi bali swafi. Pvapvo Mwali na Ndzuwani wakati, odjuwa ipara zitaabu zo be haswa nde Mwali, mana ode kapvatsi poro. Donc, zinu ndrongoo pia zo nda zirengwa Ngazidja na Ndzuwani. Pvapvo, harumwa mwezi wa tsumu ngofanywa corridor spécial ya usaidia uka zindru zende tawa ziwasili Mwali, ile wake na prix moja sawa na Ngazidja, mahadisi ne magouverneur ngiyaendeleao wa Ndzuwani na Mwali, ile zinu ndrongoo zo zishinde zike zendelee sawa. Upande wa zi produits locaux zatru, ndrovi, batata, madjimbi, alhamdulillahi rabbil alamina, zinu ndrongoo ngezi pvapvo. Pvakula mndru atsorongoa ngeza hali, be ngeridjuwa amba ngopvo ntsi nye nkasi zona, basi dje ike mba rongoa amba ngeza hali, pvapvo ngerihimidiao na mbapvi iyo. Donc, zinu ndrongoo ngezendao ha uwastwa, voilà, na pvanu adjafanya na point tsena harumwa i guerre ya Ukraine. Inu iliyo leo duniani ho, baina ya ntsi ya Ukraine na ntsi ya Russie. Na pvanu wasununua zindru zengi. Baishe wasikarununua harumwa zintsi zo direct, bo wasunda ununua harumwa wandru wanda nunua oho. Pvapvo bo ngwahipvendza harumwa zintsi za she Europe leo, na zintsi ikao amba i produits zinu ziwapasa, i zindru zahandisa uheya. Mana wale wabaya, pvapvo kasi nunu, kasi hudza zindru, kango nkodo, pvapvo ngwa obligé watsahe ma partenaire yangina zindru ziheye. Pvapvo mpaka nda pvasa ngwa i ministère ya ankiba, ngwafikiriyo namna wadjoshinda wafanye, hata izindru omwe zike. Mana zitaabu hizi zifanyishiha pia, zonehana amba nkodo inu itsodjuwa ihome. Itsodjuwa ihome, ntsi nkodo ikao amba itsohandisa leo ikome meso, be inu nkodo idjoshinda itsodjuwa ihome, na nakange ihoma, bo ngwahipvendza pvapvo itsotia taabu nyengi harumwa i dunia. Pvapvo wizara ya ankiba irenge zi mesures zayo, za ukamba nge lazimu wafanye, hata kula namna izindru zike, wosa iwandru watsudja dongo shindana nge hali, nge rahisi, be nge pvapvo. Pvapvo ha ujimla, iyo nde zinukutwa zarongolwa leo harumwa li baraza la mawaziri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa.